Советон Цӕдисы хъайтар Цоциты Василийы номыл дӕсӕм астӕуккаг скъолайы хъару ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн ауагъдӕуыд мысӕн изӕр. Бацӕттӕ йӕ кодтой ахуыргӕнӕн уагдоны уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Куыдзеты Алла, историйы ахуыргӕнӕг Оксана Нерезенко скъолайы хистӕркъласонтимӕ иумӕ. Мадзалы цытджын уазджытӕ уыдысты 1990 азы доныртыккӕгӕм ноябры цауты хайадисджытӕ Кацты Гено ӕмӕ Джусойты Вася, афтӕ ма ӕхсӕнадон архайӕг Бететы Юри. Спасибо за ваш подвиг, за вашу смелость, за вашу храбрость, за то, что сегодня мы процветаем, видим вот такую молодежь, подрастающее поколение. И хотелось бы, конечно же, немножко вас тоже послушать, если вы были там, все видели сами. И, конечно, и детям, и нам, взрослым, было бы интересно вас послушать. Скъола ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Джиоты Мананӕн йе мкъай дзӕнӕттаг Пухаты Анатолий дӕр уӕд уӕды цауты хайадисӕг, йӕхӕдӕг дӕр ӕппӕт горӕты цӕрджытимӕ уӕд у. Йӕ раныхасы банысан кодта, сӕрыстыр кӕй у, дӕсӕм скъола кӕй схъомыл кодта доны хсӕз хъайтар лӕппуйы, уымӕй. Ӕз тынг сӕрыстыр дӕн уыцы лӕппутӕй, уыдон ахӕм лӕппутӕ уыдысты, кӕцытӕ стӕсозӕй цыппормӕ ссӕдз бинонтӕ дӕр цӕй цалдӕрӕн бийнӕтӕ нӕй, уыдон фыццаг уарзтон уӕддӕр нӕ банкъардтой мӕ адӕймагӕн не взонгады хӕумӕй ӕхцондзинад дӕр ницы ис. Зӕгъӕм, уыдон махӕн мӕ бон алкӕй ранымайын нӕу, фӕлӕ ӕз зӕгъдзынӕн Остъаты дыууӕ фсымӕры. Мӕнӕ сӕ хойы хъӕбул бады, мых-мыхуыр кӕны ӕмӕ алхатт дӕр мах уыдонӕй фӕхӕссӕм цӕвиттон. Мадзалы архайджытӕ ӕрымысыдысты гуырдзиаг национал-фашизмы амӕттӕгты Хуссар Ирыстоны адӕмы скуыннӕг кӕныны нысанӕн горӕтмӕ ӕрбахизӕны сӕ разы ӕрлӕууыдысты нӕ сагсур лӕппутӕ ӕмӕ знагӕн ӕрӕхгӕдтой Цхинвалмӕ йӕ фӕндаг. Рымбырдуӕвджытӕ иу уысмӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой 1989 2008 азмӕ чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Скъоладзаутӕ бакастысты Галуанты Людмилӕйы, ӕвзонг поэт Бестауты Аланӕйы ӕмӕ ӕндӕр авторты фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Кӕцытӕ фыст ӕрцыдысты нӕ Фыдыбӕстӕйыл, нӕ хъайтартыл, нӕ адӕмы сӕрибардзинады сӕрвӕлтау тохыл. Адӕм, хъусут, амардтой цин, Дун-дуне тагъддӕр судзынӕй. Хуры хъӕбултӕй нал хъуысы загъд, Скифты фӕдонтӕ исынц сӕ цард. Мах уыцы фарн стыр фыдӕлтӕй райстам. Ирон лӕг у фыдӕй фыртмӕ хӕстон лӕг. Мах цал хатты нӕ фыдызнӕгты цагътам. Уастырджи ӕвдисӕн нӕ йӕ зонӕг. Фӕзындтӕ ныссӕрмӕ иронӕй, Нӕ хъӕуы хуыздӕр амонд мад. Хуыцау мын ыстыр хорзӕх радта, Ироны фӕрныг ном хӕссы. Мӕ авдӕны хъӕдӕй мӕ хордта, Нӕ хӕхбӕсты цин ӕмӕ зын. Сыхӕст кодтой зарджытӕ ӕмӕ хонгӕ кафт. Скъоладзаутӕ ма бакастысты 1989 азы цауты фӕдыл ӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг Джиголаты Ацӕмӕзы мысинӕгтӕ. Мадзалы дыккаг хайы фысымтӕ ӕмӕ уазджытӕ дзырдтой адӕмы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады тохы фӕдыл. Мы друг другу держали плечо, плечом к плечу, к плечу стояли, многие там были, весь район и со всей Южной Осетии люди приезжали. Это было просто до слез, мы гордились, то, что мы вместе. Это был показатель тому, что Южная Осетия не пропадет. И дальнейшие действия, то, что произошло, парламент признал там независимость, как бы мы объявили, это все последствия вот этого, этой даты. Мысӕн изӕры кӕрон скъоладзаутӕ уазджытӕн бакодтой чысыл лӕвӕрттӕ ӕмӕ систой зӕрдылдарӕн къамтӕ. Бязырты Стелла, Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон.